Okay na mayong gabi mga kabistado no. Isa ka pick up kag isa ka motorsiklo nag bungganay no diri sa tunga sa intersection no. Isa ka Yamaha nga 125 155 no another no. Isa ka babae no ang kasini ang gahilig daon no sa tunga iya sa nga dalan pagkatapos nga nakabunggo ni sa isa iya ka private nga salakyan no mga kabistado sa sining nga mga tinion. So ang ginapuligan sang katapos sang midek naton ang ning babae kung sa diin nahulog sa ginasakyan nga motorsiklo no upod ang iya nga kuan siro no. Okay no. Kinapantaning amay zero ni no. May gasgas sa iyang tuhod no. No. Tugas ang pagkamunggo no. Sa tingin mo sa halin sa raw? Di, alin na kami dahil sa may ano, sa may Gaisano. Oo. Ding malit na. Sa Gaisano lang. Ding malit, direct ka malit naman eh. Di. Direct malit. Oh, tapos di mo pakagto sa raw? Madulong ko na tani sa may Mulyi. Sa Mulyi. nagtatrabaho ni sa sir? Bata mo na eh. Di, kanina nung kilala. Friend lang kami, nag-friend lang na kami. Oo. Te pagkabunggo ari ka sa tunga sir. Direct ka mo gali alin niya sa Piako? Direct ka mo yan sa Lantune? Oo, direct mo. Makapos ka mo? Oo. Buwan na siya. Di siya ka pungko bro? May bago ni motor mo. Kaya ginakuha na to di. Sa tingin mo mga alin sir? Taga-tingin mo sir? Ako sa Dumanggas. Taga-Dumanggas ka pa. Oh, bali sa Gisano Guang City kung nagalin. Tapos upod ka mga tuwa dito sa trabaho sa Mulye. Di, isang gapo muna sa ati, napadutong lang. Dito lang ko sa ati, tapos yung motor nga, hindi kinulang ko lang yun. Ginulam mo lang ang motor o. Sino ni ngalan sa upod mo sir? Isa ni Paul man ang isa lang. Anong complete ni mga ganay? GC Barrios. Ano na? GC Barrios. GC Barrios? O, taga-tin sa? Taga Sara na siya. Taga Sara. Banwa ka Sara ko sa barangay sir? Barangay ka? Excuse ka na yan, sa media, excuse ka na yan. Okay. Pero Philadelphia niya bro. Kiki na istorya pa sa taga Midek no ining aton nga driver sa motorsiklo no isa ka pero gahigda man gyapon ang biktima no sa gihapon nagabatyag no sa nga kasakit sa nga kalawasan ang ining biktima no. So hari kay balik ko ta sa kumaon taman ang bahin sang driver sang sining driver sang pick up no. Kay may sorry ata kay sir. Sir, kumusta sir? Ano? Okay lang. Anong panaw tingnan mo halin sa raw? Dili kami alin. Oo. Pakagto tingnan mo. Dili kami sa Pakagto to. Oo. Sa din dapit sa nakabunggo sa imo sir. Sa
agi. May agid dahil lapit sa driver side mo. Sa tunga gid. Sa tunga nga pertahan. Okay, no? So, amo nang igoya sir, amo nang igoya. So kung botang balon nga nakalapaw na kamo. Sintro kami. Nakasintro gid kamo. Oo. Sir, pangalan naton sir, taga gini mo sir? Sige lang. Bilang lang. Gamay man na naburo. Oo, pero do kabugat siro sang ulo yan na, no? Sir, ikaw ron, dumanay ka mo sir sang lagyan. I mean, ang direction lang. Intersection na una ko siguro. Sila yan nag-iyaman ng black. Cross? Dito rin sir. Sige. Biskan ikaw lang taon mo black. Okay. Cross sa kanya. Okay, so pagsulingon Ang plastar sang motor do nagliso, no? Mga kabisado. Okay, no? Kay ang biktima sa gyapon na mga kabisado, no? Yara man gyapon gina atipan sang aton nga mga midik, no? So sini mga tinion, no? Gahigda ang gyapon ang babae nga angkas sang sining motorsiklo, no? Mga kabisado. Huwag kita tamanggutan din, no? Sang nakakita kaya mga tricycle driver wala sila ka balo, no? Kay bago lang kuno sila ka parking, no? Diri sa area, no? sir, asa lagi bandera dito. Sir, paano nakabo? Nakakunggo ang motorsiklo sa bapa mo na kami tani. Nagbahan ako sa guys. Oo. Diretso pa na siya pa eh. Nagbahan ako, nagbahan na kami. Gapa mo kami, lumiso ko naman sa Lumasok ko dito sa Yanarita. Okay. Basilingan na naman ng ano ba na gina? Amo mo na po ng status ang aton. Right. Sir, ang imo nga po, sir, pag bunggo sa demo sa nakitaan na dagdag, Dire man siya gapon sa tupa kasi tinutumba kami. natumba ka mo. Pero ano na tupa sa sa duta, sa simento ang biktima? Ano unaya? Ulo? Lawas, ulo yung gagawin kay ako man ay tapos ako nakalampos sa Merita, hindi masok ko dito. Nakadaso ka sa rida? Ako nakalampos ko. Kaya Kaya ka driver? Sa dire-dire luway ka pamilya. Ano oras na dito? Dali ka sa kadlakan. Mga anong oras na ang tabugi naman? Wala lang kito kayo ni sir, mga 11:30. 11:30. Ayun, so subong pa tayo ng Japan. So, ara magyapon, no? Ang aton nga ginaatipan o ginaistorya sa ang aton nga midik ang pasyente patapos nga natumba, no? Ang ining ilang motorsiklo, no? So amo ni ang itsura sa sining motorsiklo, no? Kakas ang panguna hold up. Ara ko to ingat ko no. Mo to pagi dapat na Malapit to kayo na ako na lang. Nay. Napa ko pa safe sa Kita may pagka-profit kasi ano, paano yun? Regala mo naman ito. yung bagay na nagkaroon checkpoint. Okay, problema ko kay ano. So ikaw gali ka ma'am ang una responde. Ma'am, ako ang responde. Ano ang responde? Layo pa lang daan, nakita ko na siya.
Oo. Nakita ko na nga nagbungganay na balito nagpalapit na ko concern nga basi may nasamaran. Oo. Pero pagkita mo ma'am, anong plastar sang sining pick up? Ang amo na niya siya pero una may taxi. Oo. Taxi kag isa ka sa lapyan ata. Diretso lang. Diretso. Oo. Ang motor sa di mo nakita ni. Ang motor pa halin dito, pakagto. Ay, hindi way ko kita kay bati ko lang lagtok lang. Oo, oo. Ang motor mo suot sa Manila lang. Ang wala ko idea. Sir, kay pagkita ko nakatiktok lang ang motor. Ah, okay. Wala nakita ko. Sino nagpatindog ang driver man sini? Wala ko idea, sir, kay way ko nakita, sir. Okay. Sir, ma'am, sa imo nga pag-assess kamusta aton nga pasyente? Ang sang subong, ang nagsakit ng ulo, yan ang linya ulo yan. Oo. Tapos ang BP. Sobra lang ka nervyos. Oo. So, why man sang iban nga Wala. why man ang Sa nga bilog yung lawas, ang nabatsagya lang subong ay isang ulo yan, kaya ang hiyang ulo. Okay. Ma'am, pangalan naton gani, ma'am? Si Precious Oh. Julian Panagiato. Okay, ma'am. Sa din ka ma'am, estudyante ka pa or Isa ko ka estudyante sa Miriam. Oo. Miriam Iloilo. Okay. Saka caregiver. Alright. Okay, salamat gid ma'am, ha? Okay, so isa ka kay ma'am, no? Ko sa din siya mismo nga nakapulig, no? Sa aton nga pasyente, no? Pagkatapos nga nakabunggo sa isaya ka pick up, no? Sang atong pasyente pero ari na, no? Gapatulong na ang ambulansya sang Iloilo City government, no? Ang ICER, no? Ari na ko sa din ipagkakarga, no, na ang ini nga pasyente tapos nga nagkalampos ang iya nga ulo, no, sa simento. Oo. Kaya delikado, kung mga hindi kita magpapacheck up, no? Kasi kung ano naman wala naman na kami magtalikod, kita talikod ako naman muna ako. Relax lang tamang gamay na para makabulig na lang ang mga malagi na may wakas kung relax ka lang gamay, nail sale ka lang para okay naman. Kung paano ma'am? Phoenix Energy Services. Sila pa yun. Kaya na-stop light. Napapo kami sa location mo. Pero ang inyo ang inyo So, amo ni, no, kabistado. Ining driver sang pickup, no, why gid naton makilalaan pero kuha naton ang pangalan sang sining driver sa investigador sang Police Station 1, no. Agud nga makilalaman naton ng driver sang sining pickup nga nakabunggo ang motorsiklo. Mga kabisado, kung tadlong din dapat ang iya nga plastar na duro-diretso, no, mga kabisado. Okay, nagtindog ng biktima, no. So okay naman na, no, kumpleto naman ang mga kuha naton. Okay, no. Importante wala matamaan ang mining biktima, no. Sa inyo nga magpagkuan sir, sa driver ni sir sang pick up sir, pag-assist ni sir. Sino may salaaw? Hindi ako ano to, ano ka nagluto, nagyan kita? Hindi, nagbahar na ako galing nagdiretso siya. Sulong, isang Kaya diretso. nagbahar ako, kaya may taxi agad pa sunod. Hindi nagbahar ako, nagdiretso ko pick up. Kung nagdiretso kita, kung ito nagdiretso ako, wala ko ng preno. Tapos pa tayo napakan kita. So sa aton nga pag-assess ang driver sang pick up dog Balingaso, no.
Kuha ko na ng pulso. Dito daw sige man to abi ano nyo. Ano ba ng pulso? Dati ako dalagan sa mga kanilo. Ay, kumusta ka dahil ng Dati ako dalagan. Di ba dati ako dalagan sa mga kanilo? Dati ko padalagan niya. Wala niya may motor sa gata na padalagan sa Sa ako nga pag 1 medyo na kainom naman siya eh. Pamidyo na kayo na siya. Di kumusta ka dahil ng matlago? Okay man naman. Kaya naman. Gabukol ulo mo. Yung bukol ko siya. Ano kanan ko dati itong padalagan na. Hindi padalagan na mo. Nakailigat ka dahil no? Why? Nakaprino ka no? Pero ang kuan mo upod mo may helmet siya, no? Okay, no. So amo ni ang itsura sang sniper, no, nga motorsiklo. Wasak ang iyang pangunahan, no, sang sining Hindi nagkukan kami. Nagkukan kami. sining motorsiklo, Padalagan sa mga. no. Gusto mo i-chat ka sa bilan? Nakaway-way ka, Nay? Okay, no. Kay mamangkot na kay sir, no, sa investigador naton. Kay agot nga makuha man tang kuha, no. Sir, may gabi, sir. Sino pangalan tang sang driver sang pickup, sir? Ayos, sir. Kay Rototon tang investigador sang police station 1. No, ibaloon ta kung sinong pangalan sang driver sang sining pickup mga kabisado, no. Bisan kita todo hindi kita ka okay, no. Muna ang sitwasyon, no, sa sini mga tinion. Wala na ang duwa ka involved ang motorsiklo kag isa ka pickup sa tunga sa sining intersection Dalan Delgado, no, Dalan Delgado, ining area sang ato ari sa record no, pero sa pick up wala pa ko pangalan, may kay man. Okay mga kabistado, so amo na yung madulong naton nga balita kag impormasyon, no, direkta ano nga Intersection Delgado, Halandone, Delgado. okay, intersection ng Delgado Halandone, no, city proper kung sa din nagbungwanay ang pick up kag ang motorsiklo mga kabistado. So para mo na madulong nato nga balita direkta diri sa may city proper. Ako naman ninyong kabisadong Buni Somblingo, basta balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado.